Hola amigos, ¿cómo están? De nuevo, tu amigo Dr. Wilford Alsace. Hoy vamos a hablar de un tema sumamente interesante que es el soplo cardíaco. En un control pediátrico, el médico muchas veces te dice que tu hijo tiene un soplo cardíaco. Quizás por falta de tiempo, el médico no te explica de qué se trata. Y eso genera dudas, angustias, miedo. Entonces, ese video toma un tiempo para verlo. Ahí vamos a explicarle bien, perfectamente bien, de lo que se trata el soplo. Cuando un médico ausculta el corazón de tu hijo, lo que suele oírse es un ritmo simple. Boom, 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 boom. A veces se escucha un sonido adicional entre el boom, boom. Ese sonido adicional se llama soplo. Es simple. Los soplos cardíacos son muy comunes en los niños. Por lo general, son sonidos que se producen cuando la sangre pasa a través de las cavidades cardíacas, a través de las válvulas o a través de las arterias y produce un sonido, un silbido. Eso es el soplo. Ahora bien, cuando hablamos de soplo, ¿el soplo es realmente peligroso? Hay dos tipos de soplo. Tenemos soplo funcionales o inocentes y tenemos los soplos patológicos u orgánicos. Cuando hablamos de soplos funcionales o inocentes, son soplos comunes, no son soplos patológicos, son soplos muchas veces que después se desaparece mientras crece el niño, ¿sí? Ahora bien, los soplos patológicos son soplos que sí hay que preocuparse, son soplos que los médicos deben averiguar, muchas veces se manda a hacer un ecocardiograma y muchas veces se deriva a un cardiólogo pediátrico, ¿no? Son médicos especialistas que se dedican, que tienen como capacitaciones, ¿sí? Para averiguar, ¿sí? Para tratar, ¿sí? Los soplos patológicos. Si te gustó este video, ya saben lo que tienen que hacer. Compartan, suscríbanse, denle likes y nos vemos la próxima con un nuevo tema. Chao.